Nyob zoo na, ntawm no ces yog peb tuaj mus xa txiv hluas thiab niam tais hluas nkawd pais tim ub na yom, hnub no hnub tshiab na, xa nkawd mus tim ub. Tuaj xa nkawd mus tim ub ces pais lub tsheb 7 moos sawv ntxov. Tag kis no 6 moos sawv ntxov na. Mus tsheb 7 moos sawv ntxov ces tam sim no tseem ntxov tag kev na. Peb tab tom npaj yuav pais nkag rau hauv tshav nyob hoom. Peb yuav mus rau hauv tshav nyob hoom ces peb yuav coj nkawd ob lub thawv ntsuab ntsuab, peb cab ntawd coj pais kuaj rau lawv kuaj seb puas laib kis lus raws li qhov uas lawv paub maim hais tias ib tug neeg no pais npaum no kis lus rau saum nyob hoom na yom. Ces ob leeg ces ob lub thawv, ho cov hnab ev ntawm nraub qaum ces yog nkawd ev nkawd xwb. Ces peb kuj los sib cog saib na, tam sim no ces tab tom muab ob lub thawv coj pais luj na. Muab lub thawv coj mus luj seb puas laib kis lus. Tiam sis mas lawv luj ib pliag saum no seb ua cas. Kuj luj seb lub twg yog lub hnyav dua los yog hnyav ib yam, los seb puas tau hnyav ib yam li qhov uas lawv paub maim lawv toob kas na yom. Muab luj ces kuj laib paub maim li qhov lawv toob kas lawm thiab. Peb kuj muab saib ces kuj tau ib yam li ntawd qhov paub maim toob kas ntawd lawm thiab. Peb twb nce rau saum xab thib ob na, tam sim no na. Peb nce rau saum xab thib ob, ces qhov no ces twb yog qhov yuav npaj los pais lawm xwb na. Yuav npaj los nkag lub rooj vag ces yuav los pais caij nyob hoom lawm xwb. Yuav pais rau ib lub teb chaws mas yeej tsis yooj yim na, yuav tau ua ntaub ua ntawv zoo zoo. Laib mus zaum no ces ua ntaub ua ntawv laib mus kiag li lauj. Txhua niaj txhua zaus ces tsuas yog tuaj tos tus txiv xwb, tab sis npaj no ces yog mus lawm na. Qhov ntawm no ces cov neeg sib tw lawv pais zom zaws li no. Lawv tseem tseem nyob puag tod tab tom pib los tod los ntag. Nej sim saib seb peb Hmoob txoj kev sib hlub, sib hlub npaum li cas, sib nco npaum li cas. Thaum ib tug ncaim mus rau ib qho, lawv sib nco npaum li cas, nej sim los nrog kuv saib seb zoo li cas na, seb lawv sib nco npaum li cas. Thaum nyob ua ke mas sib sib ceg os, tiam sis mas dhau plaws ntawd lawm ces ib tug yuav mus ib qho ces nej ntsia seb lawv sib hlub npaum li cas na, seb peb sib hlub npaum li cas na. Sib pais, koj sib pais. Sib ntsib dua. Pais lawm. Peb yuav sib ntsib dua, sib ntsib dua, sib ntsib ntawm Tswv Yexus xub ntiag. Peb yuav sib ntsib dua, sib ntsib dua, Vajtswv tswv yuav kom peb rau siab.